Hi everyone, welcome back to my channel. So moi la family members khan sob kenika ase? I hope sob bhal thakibo koina. So moi lucky draw laga update dibo karne ahi kena ase. Bishi manu moike hudi ase, kita result, music la lucky draw kuri thaka to kita date to dibi, ena hudi thaka aro update dibi koa para, aro manu khan kita hobo koina moi koi thaka para, moi etu karne update dibole ahi ase. Kita ticket khan sold out hoi jabo, etu piche te ami khan aro video banai kena etu la date khan di dibo. So moi logote eta kon manu ticket tu kiman sell hoi kena ase, kiman remaining ase koa para 300 enika sell hoi kena ase, moi logote 300 olop par hoi kena ase, aro 400 something, 80 enika nisina remaining ase. So etu karne apni khan etu channel te apni khan kunba manu notun ase koile toh first video laga toh moi description te dibo, tate apni khan jai kena first video sabo pare. Hoile bi apni khan ke aro moi ekta update di dibole, aro ekbar ami ticket la toh koi dibole mon thaka toh ticket toh 150 hi ase. Ticket toh 150 ase. Aro first prize toh bronze drum thakibo, bronze drum thakibo. Second prize toh trans acoustic guitar with bag aro belt pabo koina janai ase. Aro piche third toh Yamaha keyboard ase, PSR E373, E383 enika ase. Aro ena kurina etu logote bag aro stand pai jabo koina janai di ase. Aro consolation charta thakibo, charta toh consolation four, charta thakibo. Etu toh acoustic guitar, black pearl laga acoustic guitar thakibo charjon manu. Aro tate yate add nai hoile bi moikhan aro add ekta extra kuri dikena ase, consolation five te toh Techno laga ukulele thakibo with bag pai jabo koina etu bi janai di ase. So ticket toh only rupees 150 ase aro remaining 480 enika remaining ase. So apni khan para tak videos toh share kuri dibi. Kunba manu music interest thakishe koile toh apni khan music etu ma, kunba manu music interest thaki ase ena koishe koile toh etu khan ke video toh share kuri dibi. Ena share kuri di kena taikhan online khan lobo paribo aro offline bi apni khan lobo pare. Twin Music Store, Purana Bazar Daily Market te ase, tate bi apni khan offline te ahi kena lobo pare aro online te bi apni khan lobo pare. Aro ticket number 1 enika ticket number iman iman para thaka la toh moi description te hal dibo, etu hisab te apni khan contact kuri kena apni khan lobo paribo de. So etu karne apni khan etu kunba manu etu channel te notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro share kuri dibi koina request kuri ase. Aro moi la dukan toh Twin Music Shop, Purana Bazar Daily Market te ase koina janai di ase de. Thank you so much.